Mawa bwino ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo okupatsirani ndine Simeon Boys. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhutira ndi njira komanso mayankho omwe komiti yomwe ikuyendetsa dongosolo lobweretsa mafuta agalimoto mdziko muno yapereka. Boma lati Amalawi ayamba kupindula ndi maulendo apanjanji kuchokera ku Maka mpaka kufika ku Bangula mboma la Nsanje pofika mwezi wa August chaka chino. Asangalatsi awiri alandira malo kuchokera ku mabungwe a MBC komanso kampani ya zamalo ya Green Villages kusatira kupambana kwawo ku mpikisano wa asangalatsi chaka chatha. Tiyambe ndi nkhani yakuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhutira ndi njira komanso mayankho omwe komiti yomwe ikuyendetsa dongosolo lobweretsa mafuta agalimoto mdziko muno yapereka zomwe akuti zichititsa kuti malita 31 million mwa 51 million amafuta omwe boma linagula abwere msanga mdziko muno. Poyankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe atakumana ndi akuluakulu aku Mera, Nokma komanso unduna wa zamagetsi, Dr. Usi ati komiti yawatsimikizira kuti mafuta amalita 31 million omwe ali pa doko la Tanga mdziko la Tanzania ayamba kufika kuno ku Malawi posachedwapa. Iwo akufotokoza. Timaona njira zimene zingachitike kuti mafuta abwere onse kuchokera kutanga mdziko muno, ndi taona njira zingapo zimene abweresazo nditavumizana njira imodzi kuti tasata iyi ikhala njira yabwino. Nkhani inalipo siyoti tilowe kuti ndi chani, nkhani inalipo ndiyoti mafuta abwere ku Malawi kuno. Nkhani yayikulu ndi mafuta abwere ku Malawi kuno, zimene timalankhulana zimene tagwirizana. Mwapasa kapena mwina atinene kuti nthawi yokuti mafuta amene abwere mdziko muno. Ndaka si meta tilo kuti mafuta ayambe kubwera. Sizoti so adza koma mafuta ayambe kubwera. Mwakhutira ndi mmene mayankho amene akupatsa. Ndakhutira koma ndi padziko lapansi ngati mafuta ena atabwerapo tikumanaso. Nkhani kuti mafuta azibwera Malawi. Sinanene kuti mubwesere mafuta, ndawuza kuti bweresere mayankho. Ndiye anabwesa mayankho, ndi timaona mayankho kuti yankho iliri so za mavuto sinatabwesere mavuto natabwesere mayankho. Uthenga ndonena kuti takambirana tizikambirana kuti mafuta Malawi muno azifika, mavuto akamakhalapo tizikumana kumakambirana. Wapa mpando ofisi yaikulu yomwe imayendetsa ntchito za bungwe la mgwirizano wa maiko amu Africa la African Union, Musa Faki Mahamat wayamika dziko la Malawi komanso President Dr. Lazarus Chakwera kamba kuonetsa chidwi ndi kutenga nawo mbali pa ntchito zosiyanasiyana za bungweli monga zolumikitsa bata ndi mtendere m'maiko. Mahamat amalankhula izi pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe ponyamuka atacheza mdziko muno masiku awiri. Isaac Jali ali ndi ripoti. Atacheza mdziko muno pa ulendo wa masiku awiri pomwenso anakambirana ndi President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, wapa mpando wa likulu la bungwe la African Union Musa Faki Mahamat anati ulendowu unalinso mwayi ozatsanzika kwa President Chakwera kamba kuti nthawi yawo yogwira ntchito ngati wapa mpando wa likulu la bungwe la African Union ifika kumapeto mwezi wa March ukubwerawo. Ndipo polankhula mneneri wa Musa Faki Mahamat Eba Kalondo anati atakumana President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso Musa Faki Mahamat anakambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza momwe ntchito zachitukuko zikuyendera muno mu Africa mogwirizana ndi masomphenya achitukuko a Africa Agenda 2063, mwayi wa chitukuko umene ulipo komanso mavuto amene maiko amu Africa akukumana nawo monga nkhondo zapachiweniweni, ndi momwe dziko la Malawi lakhala likuthandizira kudzetsa bata ndi mtendere maiko omwe mwakhala mukuchitika nkhondo zapachiweniweni. Ndipo pa nkhani za kusintha kwa nyengo, Eba Kalondo anati Musa Faki Mahamat anathokoza boma la Malawi komanso President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi anthu onse mdziko muno kamba kochirimika kuchepetsa mavuto amene amadza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe, Musa Faki Mahamat anaperekezedwa ndi nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena ana September. Musa Faki Mahamat
adawasankha kukhala wapampando walikulu la bungwe la African Union pa 14 March mchaka cha 2017, ndipo pofika mwezi wa Marichi ukubwerawu ndiye kuti akhala kuti atumikira zaka zisanu ndi zitatu. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Boma lati amalawi ayamba kupindula ndi maulendo apanjanji kuchoka kumaka mpaka ukafika kubangula mboma la Nsanje pofika mwezi wa August chaka chino. Nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara yatsimikiza izi itaendera ntchito ya ndalama za nkhaninkhani kuchigwa cha mtsinje wa Shire. Patakali pano adindo kuphatikizapo mafumu a mboma la Nsanje ayamikira President Chakwera kamba kokwaniritsa lonjezo lake kwa anthu a mbomali. Charles Chindongo wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Upire Kaisa. Njanji ndi njira yayifupi kwambiri yochokera ku Nsanje kukafika ku doko la Beira mdziko la Mozambique, ndipo pali chiyembekezo choti ntchitoyi ithandiza kuti mafuta a galimoto omwe amafikira ku doko la Beira adzifika mdziko muno mwachangu. Kufikira lero, kontrakitala amene akugwira ntchitoyi CR20 wayika kale njanje makilomita oposa 10 ndipo wakwanitsa kumanga milatho kuphatikiza Wanyachilenda. Poyankhula atayendera ntchitoyi, nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara yomwe inali limodzi ndi wachiwiri wawo pa ulendowu a Peter Dimba yati ntchito iyamba kubala zipatso pofika mwezi wa August chaka chino. Nopa tikhale tikugwirizana kuti akamati August ndiye kuti njanje ikhala itafika pa Nsanje. Zimenezi nzomwe Dr. Chakwera amafuna kuti katundu chetimanena ucha kuti athe kutsika mtengo kuti zifike bwinobwino zinthu motsika mtengo pa njanje, zinthu ngati izizi ndiye kuti tsopano ziyamba kutheka. Mukudziwa last time tinali kuno tidalandira mafuta kuchokera pa maka paja, timafuna tione size koma anzathu anachita. Mbuyo mwanzathu amanena kuti inu munachedwa ku Mozambique anapanga sachangu, inu mukuchedwa kuno, koma pano patili pano ndipo mwe njanje inali yakale. Level inali munomo pansi pano takhala pano. Ku Mozambique zomwe anachita anangoyala njanje pomwe inali kale. Ifeyo titabwera kuno kuti tidzayale njanje tinaona kuti iyayi njanje yakale kale ya nthawi yatsamunda uno 2025 tipange zinthu zolimba. Malinga ndi ndunayi, ntchito iyi kuyandikira theka kuti iyambe kubala zipatso. Poyankhula m'malo mwa kampani ya CR20, a Elias Banda anati iwo ndokonzeka kupereka ntchitoyi kuboma mu nthawi yake. Mvula ilikodi ndipo zikutisokonezadi mwapa ndi apo, komano tikutha kupitiriza kugwira ntchito mpata ukapezeka monga mmene mukuonera lero. Zulo kunagwa mvula kwambiri, komano lero contractor amatha kupanga process ele ya section nina, ndiponso mwaonanso kuti pa bridge lero chifukwa choti kulizuwa contractor akupitiriza. Ndiye ngakhale mvula ikugwa mwapandapo mpata ukapezeka wang'amba ngati mmene kukuonekera contractor kumapitiriza kugwira ntchito. Mfumu yayikulu Chimombo ya mboma la Nsanje yayamikira President Chakwera kamba kachidwi chake chofuna kukweza bomali mu ntchito za njanji zomwe zithandize kukweza chitukuko. Choyamba tatokoza President yathu adziko la Malawi State President kutuma abwana Jacob Hara endera njanje. Fai kuno kushire vale ngati pachitukuko imene pachifuna kwambiri nake findi njanje. Ndipo ndi atsimikize mtundu wa Malawi kuti tiokusidwa kwambiri chifukwa panopo njanje kuyenda. Kadali pano boma latilaonjezera ndalama zomwe zigwire ntchito pomanga njanji kufika pa 141 billion kwacha kuchoka pa 68 billion kwacha. Unduna ona za chisamaliro cha anthu wati ndondomeko zolandira ndalama za mtukula pa khomo kudzera mafoni am'manja zikuthandiza kuti anthu okhala kumudzi asatsalire pa njira za makono zosungira komanso kutumizira ndalama. Nduna ya munthu nawo a Jenny Sendeza atinso izi zachepetsa mavuto monga kuberedwa ndalama zomwe zinkachitika akapatsidwa pamanja. Ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi unduna ona za chisamaliro cha anthu cholinga cha mtukula pa khomo nkuthandiza mabanja kapena achikulire ovutikitsitsa omwe akusunga ana amasiye kuti azitha kutumiza ana ku sukulu pambali pogwiritsa gawo lina la ndalama pochitira mabizinesi ang'onoang'ono kuti atukule moyo wawo. Mboma la Salima ndondomeko ya mtukula pa khomo inayamba mchaka cha 2008 ndipo chiwerengero cha opindula chakhala chikukwera kuchoka pa 8,000 pano akuposera
80,000. ena mwa anthu omwe akupindula monga a Patuma Jailos komanso gogo Achipazala Mataula a mudzi wa Chingongo mfumu yaikulu Salima ati akwanitsa kugula zinthu za ana skulu monga uniformu, makope ndi nsapato. A Patuma Jailos analandira 101,200 kwacha, pamene gogo Achipazala Mataula analandira 80,000 kwacha. Tukula khomo dali nsana lowela wanile kulewa ntukula khomo ndendo nakundizoona tukula khomo ndiwopindula ana atatu sukulu ndiupititse wina 7 wina 3 wina 2 anawo pandanu wake ndiusungene ndi madala. Nduna yona za chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza yati ndondomeko yotumiza ndalama kwa anthuwa kudzera palamya ya manja yathandiza kupereka chitetezo cha ndalama pakati pa anthu omwe akulandira mtukula pa khomo. Tufuna kuti anthu azilandirira pa mafoni malingana kuti tufuna kuchepetsako mitunda imene anthu amayenda komanso ulemu wa munthu kuchepetsa umbanda umene umakhalapo kuti anthu akaitodziwa kuti awalandira za mtukula pa khomo ena aumbanda amathasoka ndi. Koma chachikulu chimene ndinabwerera kuno kudzangoona kuti anyuwana amene adalowa mu mtukula pa khomo tauzitse talimbikitse kuti kukhalatu pa mtukula pa khomo kuli ndi cholinga chake nkuti chakudya chizipezeka nyumba komanso ngati muli mwana amene amapita ku sukulu mwana uja akhale nazo zofunikira. DC wa boma la Salima a James Mwenda wati khonsolo yawo ili ndi ndondomeko zomwe zikulimbikitsa opindula kuti adzigwiritsa ndalama pa zinthu zofunika komanso kukhala nawo magulu a banking khonde. Poyamba tinali ndi ma beneficiaries 8,000 panopo tili ndi ma beneficiaries 12,000 komanso tikutha kuona ndithu anthu amene akulandira ndalama zimenezo tikuona ndithu kusintha miyoyo yawo. Lero mwaona ndithu eni yake amene akupindula pa program imene kuchitira ndithu umboni kwawo za nduna kuti miyoyo yawo ikusintha, akutha kupititsa ana ku skulu, akutha kugula uniform ya ana. Ena mwa iwo anatiuza kuti ndi sapato zomwe mwana amgulira zimene zikutanthauza kuti miyoyo ya anthu amene ikusintha. Mabanja opindula amawalimbikitsa kuchita mabizinesi ang'onoang'ono kuti achepetse umphawi, kugula zofunika za ana ku skulu komanso kugula zakudya kuti ana omwe akuwasamala akhale athanzi labwino mwa zina. Yamikani Simtowe, MBC Salima. Nduna yona za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda ati mafumu ali ndi udindo waukulu pa ntchito yothana ndi mchitidwe wa zakatangale m'madera mwawo. Iwo amalankhula izi ku Nthalire boma la Chitipa pamwambo wokweza ati Nthalire kukhala senior chief komanso mfumu Mwene Kailizi kukhala sub TA Chisomo Manda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kugwiritsa ntchito mphamvu zomwe mtsogoleri wa dziko lino ali nazo kudzera m'malamulo okhudza ufumu, President Chakwera anakweza ati Nthalire kukhala senior chief komanso a group village headman Mwene Kailizi kukhala a sub TA. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyo anatumiza nduna ya maboma ang'ono kuti ikagwire ntchito yokweza mafumuwo ku Nthalire mboma la Chitipa. Polankhula pamwambo wokweza mafumuwo, nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda anati mafumu ali ndi udindo waukulu onetsetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'madera mwawo zisalowe chinyengo. Kawiri boma likakhala ndi zoti lichite fetereza otsika mtengo mwina nthawi zambiri chakudya kugawa munyengo ngati ino imene timakhala ndi chakudya chochepa kwambiri mdziko, timafunitsitsa mafumu akhale patsogolo kutithandiza kuyang'ana patika chilungamo pakagawidwe ka katundu ameneyi. Nde mafumu akakhala kumbali sizimachita bwino, timafuna mafumu atsogole, akatsogola nde kuti ngakhale anthu kumudzi amakhutira kuti ntchito ikuyenda bwino. Chilungamo nchofunika chifukwa katundu nthawi zambiri samakhala kuti akukwana aliyense, koma mukapeza kuti chifukwa cha chinyengo awiri atatu akukhala ndi katundu ochuluka kuposa anzawo. Ndipo mtemi wa Temi Kyungu analangiza mafumu ndi anthu mdziko muno kuti adzigwirizana ponena kuti popanda mgwirizano ntchito zachitukuko sizingapite patsogolo. Mtendere ngofunika kwambiri, yambire ndife mafumu azipani akulu ampingo ndi anthu onse pamodzi ndi inunso anthu olankhani.
kwa inunso nthawi zina mumachita zinthu zosafunikidwa yesese kwambiri kuti anthu atiphunzitse ubwino wa chikondi wakulemekezana wakukhala limodzi. Ena mwa anthu omwe anali nawo pamwambowo ndi nduna yoona zamalo a Deus Gumba, Themba la Mathemba Chikula Mayembe mwa ena. Chisomo Manda, MBC News, Nthalire, Chitipa. Unduna wa zamaboma ang'ono wauza makontrakita onse omwe akugwira ntchito zochitukuko mdziko muno kuti amalize ntchitozi mwachangu. Wachiwiri kwa nduna mundunawu a Joyce Chitsulo anena izi mboma la Ntchisi komwe amayendera ntchito zomangamanga pogwiritsa ntchito ndalama zochoka ku World Bank zothandizira makonsolo kuchokera mthumba la JESID komanso ndalama za makonsolo. Achitsulo mwanzina anapeza kuti ngakhale makontrakita awa akumanga mwa makono ntchitozi zikutenga nthawi yayitali kuti azimalize. Yamikani Makanga watsandilipoti. Kuntchisi wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Joyce Chitsulo anayendera ntchito yomanga polisi ya Malambo, polisi ya Kaonga, zipinda zophunziramo za pa sukulu ya primary ya Kamphoyo komanso ntchito yokonza maofesi a konsolo ya Ntchisi. Achitsulo anapeza kuti ntchito zambiri zikuchedwa kumalizika ngakhale zofunika zonse zinapatsidwa kwa makontrakita awa. Choyamba ndithokoza chifukwa chokuti a president Achakwera ananena kuti mupereke mwayi waukulu kwa makontrakta amene ali achimalawi kuti adzimanga kusiyana ndi makontrakta amene sa Malawi. Komano ndizokhumudwitsa kuti makontrakta achimalawiwo akuona kuti sakumaliza ntchito pa nthawi yoyenereka. Asamaputeno dala kumakatenga makontrakta amene akudzoti samaliza ngati sakufuna kugwira ntchito moyenera ndi masomphenya amene mtsogoleri wa dziko lino Achakwera ali nawo. Chifukwa ndizokhumudwitsa mmene ndanenera kuti kupita ku police unit imene nakutha miyezi 3 yapita isinathebe mpaka pano basi 40 contractors zifukwa zake zosaveka. Ndi chipongwe kwa anthu adera limenelo komanso Amalawi chifukwa by now bweza anthu achakukhala ndi chitetezo chokwanira kwina kulikonse kumene kuli contractor amene akuona kuti sakufuna kumaliza ntchito mwachangu pa zifukwa zake azisiyeka kuti khanso ipeza anthu ena amalize zinthu za nthawi yabwino chifukwa tonse ndi Amalawi tikufuna Amalawi yatukuke monga masomphenya amene anawo mtsogoleri wa dziko lino. Wapa mpando wa konsolo ya Ntchisi Amako Mphezi Mtengo anayamikira boma poonetsetsa kuti ntchito ngati izi akugwira ndi Amalawi. Komabe iwo anachenjezanso makontrakta awa kuti asabwezeretse masomphenya a boma m'mbuyo pomachedwetsa dala ntchitozi. Amene angapite ku makontrakta nkoti okamafuna ntchito ngati kuno ku Ntchisi wani ukhale kuti womboyenerera kugwira ntchito. Wasabwere kuno ku Ntchisi udzakhala ngati kuchipinda kobera ndalama. Chifukwa takhala ziona zituko zambiri zimavuta mayima mwina tangoyang'ana za JESID koma tizituko zambiri zimene zidangoyima koma vuto silikhala kuti ni council vuto makhatu contractor uja sitidziwa kuti zimakhala bwanji pasipasi poti mwina ife oversight timene mangane ife pamwamba omwina nkalekale muli mavuto ena monga muja maonena kumene kuja ndema wathu ni kuti kwa iwo amene apatsidwa ntchito olotigwirira oyesetse ozichita zinthu mu nthawi imene walonjeza kuti tikheso ni mwayi opeza ndalama zina zambiri kuti tikule nazo Ntchisi. Makontrakta angapo awapatsa malire oti akhale atamaliza ntchito zawo pasanadutse masiku omwe apatsidwewo. Yamikani Makanga, MBC Ntchisi. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi wokhutira ndi njira komanso mayankho omwe komiti yomwe ikuyendetsa dongosolo lobweretsa mafuta a galimoto mdziko muno yapereka. Boma lati Amalawi ayamba kupindula ndi maulendo wa panchanji kuchoka kumaka mpaka kufika ku Bangula boma la Nsanje pofika mwezi wa August chaka chino. Asangalatsi awiri alandira Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bwalo likulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe lalamula kuti chigamulo chomwe ombudsman anapereka choyimitsa anthu awiri kuti asakhale nawo pa mndandanda wa anthu omwe akufuna kulemba ntchito ya mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau chiunikidwenso. Ombudsman Grace Malera anagamula kuti anthu awiri omwe ndi a Hilary Chilomba ndi a Oscar Taulo sanakwaniritse mfundo zina mwa zofunikira pa udindowu. Oweruza mlandu Simeon Deza ndiyemwe wagamula kuti chigamulo cha ombudsman chiunikidwenso omwe anayimitsidwa pa ndondomekoyi. A Hilary Chilomba komanso a Oscar Taulo adadandaula ku khotili pa za chigamulochi. Ataulo akufotokoza. Pempho lathu loyambirira linali loti khoti litilole kuti nkhani iyi iunikidwe kudzera pa chizungu judicial review imene ili ngati kuti mbali imodzi imene khoti mayang'ana kuti kodi amene amapereka chiganizo chakechi anatsata malamulo kapena
anagwira ntchito yawo mbali kapena mosatuluka malire a malamulo akwalola ndiye khoti lavomereza kuti zoona nkhani iyi ndiyofunika kuti iwunikidwe ndiye atipasa chivomerezo choti nkhani imene iwunikidwe anakatha kukana kuti nkhani palibe nkhani ibwerere komano akhoti avomereza kuti nkhani imene ili yonera kuti iwunikidwe. Chachiwiri timapempha chona kuti atipatse chiletso choyimisa chigamulo cha ombudsman pa nkhani imene iyi akhoti nakuti tapase nthawi malinga ndi mmene mapempho amene tapereka ife komanso zimene ayankhula zathu khoti kufuna nthawi kuti litulutse chikalata chake kuti chiletso chimenechi atipatsa kapena ayi. Maloya oyimira ombudsman sanathirepo ndemanga pa nkhaniyi atatuluka mu khotili lomwe limakumana mkachipinda komata. Anthu okwana 7,200,905 ndi omwe alembetsa mukaundula wa chisankho chomwe chikuyembekezeka kuchitika chaka chino mwezi wa Septemba. Izi ndi malinga ndi chikalata chomwe bungwe loyang'anira chisankho mdziko muno la MEC latulutsa pomwe ntchito yakalembera wa voti yatha tsopano. Mneneri wa bungweli Asangwani Mafuliro akufotokoza zambiri. Ngati Malawi Electoral Commission kuti pakutha kalembera wa chibwereza amene tinakonza kuti tipereke mpata kwa anthu amene anamba kulembetsa muzika pa nthawi ya chisankho masana akwanitse kulembetsa mkaundula wa voti. Anthu amene alembetsa alipo 24,078. Ndiye tikatenga namba imeneyi kuphatikizira kwa anthu amene analembetsa kale mbuyo mja kumagawo atatu akalembera wa voti. Anthu onse amene alembetsa mkaundula wa voti pakati pano akukwana 7,500,905. Mwa anthu amenewa 3,087,563 ndi azibambo pamene azimayi alipo 4,113,342. Choti china choti tinene nchakuti pano kukapitiza ntchito athu yowumba kalembera wa chisankho.